Парһыҙ ебәк күбәләге ҡаршылауға артыу сәбәпле Йәнсура районында ғәҙәттән тыш хәл индерелде. Был ҡоротҡостоң кинәт артыуы урманға ниндәй хәүеф менән янай? Ҡотолоу саралары бармы? Бөгөн ошо хаҡта һөйләшербеҙ. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Республика урман һаҡлау үҙәге белгесе Рәмил Мөхәмәтйәров. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Рәмил Рутенбергович, әйҙәгеҙ иҫләп үтәйек әле. Ебәк күбәләге, уның исеме генә матур, әммә урман өсөн бик хәүефле бөжәк. Шулай бит. Урман өсөн бик хәүефле бөжәк. Нимә һәммән хәүефле, нимә беҙҙе борсолоуға һалырға тейеш? Был күбәләктең личинкалары ҡаршылыҡтары инде. Сонан япраҡтарҙы ашайҙар. Ҡайын ағасының, имән ағасының япраҡтарын ҡашайҙар. Тимәк, имән ағасын ашай икән, ул урман сәнәғәтенә хәүеф менән янай. Шулай бит урман хужалығына бик ҙур зыян китергән. Айырыуса ҡиммәтле ағас бит инде. Ҡиммәтле ағастары, имән ағастары ул яҡта бик һирәк. Йәнсура районында әлеге ваҡытта хәлдәр нисек? Ни өсөн ғәҙәттән тыш хәл индерелде? Йәнсура районында иң беренсе Хәйбулла райондарында башланды бит инде был. 13 000 гектарда Хәйбулла районынан да мероприятие үткәрелмәй ҡалды, финансирование булмау арҡаһында. Аҙаҡ ул әкренләп Зыянчура күсте, Зыянчура урман хужалыҡтарының территорияһына күсте. Әлеге ваҡытта нисә күпме гектар урман хәүеф аҫтында? Әлегә хаҡлы, бына был Зыянчура районында үткән йылда 58 361 гектарда был хәл теркәлде. Бына күрше Туймазы районында 1051 гектарда, Зелайырда 33 221 гектарда, шулай Хәйбулла урман хужалығында 21 300 гектарда ашак теркәлде. Быйыл теркәлгән һандар булар. Бына әле истребительный мероприятиялар планируетелгәне 55 000 гектарда үткәрелә, 760 гектарда. Был основном Баишевский, Ҡаратуғай һәм Юлдыбаш участка личностарында үткәрелергә тейеш ине. Бына беҙҙең үткән аҙналарда специалисттар бригада менән сығып опрыскивание үткәрҙеләр был нигә ҡаршы инде ҡаршылыҡтарға. 10 000 гектарда инде барыһы. Ҡалған площадьтарда финансирование булмау арҡаһында үткәрелмәй торып ҡалды инде. Тимәк, тағыла 40 000 самаһы урман хужалыҡтығы әлеге зыян күреүе ихтимал хәүеф аҫтында. Хәүеф аҫтында күрергә мөмкин. Ҡоротҡостарға ҡаршы ниндәй препараттар ҡулланыла? Ҡоротҡостарға ҡаршы химический препараттар ҡулланыла, кларицид дигән. Беҙ бында Зыянчура районында липидацид дигән биологический препарат ҡулландыҡ, инсектицид. Биологик һәм химик препараттар нисек айырыла? Һөҙөмтәһе ниндәй уларҙың? Һөҙөмтәһе ҡорттарға, бал ҡорттарына ул мини-нейрәк инде, әҙерәк аның зыяны булмай, биологический препараттың. Химический препараттар ул ҡорттарға тирә-яҡ мөхиткә зыяны бар. Бал ҡорттары дигәндән был ишһеҙ ебәк күбәләге умартасларға ла хәүеф менән янай. Шулай бит инде, сөнки беренсенән химик препараттар менән урманды эшкәрткән саҡта бал ҡорттарына зыян килеү ихтимал. Икенсенән был ишһеҙ ебәк күбәләге йүкә сәскәһендә ашай. Юкәскәһендә ашай. Мына әле беҙҙең был Өфө урман хужалығында 7307 гектарда химический препарат ҡулланылды. Потому что был регламент буйынса ҡаралған, рөхсәт ителгән. Кларилин дигән препарат. Был йылға буйҙарында ҡулланылманы инде, основном йылғаның йыраҡ водохранный зоналарҙан йыраҡ урында да ҡулланылды. Бының эффективности күберәк инде химический препараттың. Потому что был Благовещенское личность анда депарничал кооперативы был парад күберәк, минирующая златка дип атала. Ул основном был икенсе ҡоротҡос. Юкәне ҡорта был ҡоротҡос. Аның биологический ул йәшектән йәшәйен.
Был непарный парысы күбрәк асык яшәй. Ә ул яшерен рәвештә яшәй. Демәк, хәвефе тагы ла күстерәк шулай. Күстерәк, аны биологический препарат ала алмай. Шуның өчен монда химический препарат кулланыла туры килде. Һеҙҙең үҙәктең эшенең маҡсаттары һәм нисек ойошторолған һеҙҙең эшегеҙ шул турала һөйләп үтһәгеҙ ине. Урманды һаҡлау үҙәгенең иң тәүге мәсьәләнең береһе булып тора ул. Шул государственный лесопатологический мониторинг алып барыла инде. Был урманды санитар һәм лесопатологик торышы тураһында мәғлүмәт туплау. Демәк, һеҙ тикшерәһегеҙ, күҙәтәһегеҙ һәм мәғлүмәт бирәһегеҙ. Наблюдение алып барабыҙ шулай. Әлеге ваҡытта республика райондарының ҡайһы урман хужалыҡтары һеҙҙең айырым күҙәтеү аҫтында? Был эштәр әле беҙҙең алып барылды. Ғафари, Макаровский, Салават, Нуриман, Күгәрсен, Өфө, Зиянчура һәм башҡа урман хужалыҡтарында. Был урман хужалыҡтарында ниндәй проблемалар бар? Был урман хужалыҡтарында Салават районында, Салават урман хужалығында, Салават, Ҡыйғы райондарында электән ҡайынлыҡ бактериологик заболевание береза тигән. Шуның арҡаһында ҡайындар ник зыян күрҙе, ҡайын ағастары. Урман һауыҡты тип әйтә алабыҙмы әле? Урман хәҙер пандемия аның пик утты инде. Ул 11-нсе, 12-нсе, 13-нсе йылдарда көслө булды. Хәҙер кәменәдер. Урман хужалыҡтары менән һеҙҙең эшмәкәрлек нисек ойошторолған? Һеҙ улар менән нисек эшләйһегеҙ? Алар беҙҙең шул мониторинг арҡаһында үҙҙәре төҙөйҙәр шул мероприятие инде, шул бына урманды һаҡлау тураһында. Биотехнический мероприятиелар үткәрелә инде, анда расселение муравейников, шул ҡоштарҙы һаҡлау тураһында мероприятиелар, аншлактар, профилактический. Ҡыш йылы килеү сәбәпле республикала байтаҡ ҡына ошо парһыҙ ебәк күбәләге һәм башҡа ҡоротҡостарҙың да артыуы буласаҡ дигән фараз килтерелгәйне. Быйыл республика урмандарына тағы ниндәй ҡоротҡостар янауы ихтимал? Парһыҙ күбәләктән башҡа боярышниковая листовертка дигән неләр бар, күбәләктәр, зеленая дубовая листовертка, кольчатый шелкопряд. Булар бик күп булманы үткән йылларда. Бына ылыҫлы урмандарда сибирский самый ҡурҡыныс инде шелкопряд. Был менә Стәрлетамаҡ урман хужалығында 794 гектарда булғайны 18-нсе йылда. Аны истребительный мероприятиелар үткәреп, кәметтеген бөттө. Демәк, был сирҙән ҡотолдо. Был сирҙән ҡотолдоҡ әлегә. Спешка янамай. Бына ҡайҙа янғын булған, шундай урмандарда, шунан һуң усаштар көсәйеп китергән мөш. Әле 14-нсе йылда ожелет булған, Ушалы урмандарында, ҙур кимәлдә. 5 йыл буйы көрәшләрендә ул. Йәй буйына һеҙ эш сәфәрҙәрендә йөрөйһөгөҙ, республика урмандары буйлап киләһе, эш сәфәрегеҙ һеҙҙең республиканың ҡайһы урмандарына йүнәлтелә? Әле бына Түбәнһалыҙҙа минең үҙемнең сәфәре Нуриман урман хужалығында. Шул урманның лесопатологик состояние, санитарный состояние үткәрәбеҙ, күләменә берҙәй. Ҡороған ағастарҙы ҡарайбыҙ, күпме күләмдә ҡороған, йығылған ағастарҙы шул дауылдан, ел дауылдан, шуларҙы ҡарайбыҙ. Урман һаҡлау үҙәге белгесе булараҡ, һеҙҙең республика халҡына теләк кәңәштәрегеҙ бәлки барҙыр? Теләк кәңәштәр урманды һаҡлау кәрәк. Ниндәй ҙә проблема күрә ҡалһағыҙ, бына шул беҙҙең центрға Менделеева 748 урамына обращаться итәгеҙ. Өфө ҡалаһында урынлашҡан. Өфө ҡалаһында урынлашҡан. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан урман һаҡлау үҙәге белгесе Рәмил Мөхәмәтйәров менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт, һау булығыҙ.